36 Santirbazar constituency bai khopjak Bokapha RD block ni Twirwma ADC village ni Rajidon kamio tongwi tongnai lukurok BJP ni MLA Pramod Reang bai thwngjak sukha. Tangwi hwnmale tini social media ni bwskango phaiwi serai serai no sai khwnarwi tongphaikha. Khwnai naidi chini social media ni mangpili ni bisingtwi khwlaiwi je borokno election hai khe ba vote hai khe ba chongmari ni swkang khe yathek romwi kobogwi ani thani o vote rwdi hwnwi koi phaimani tei lama kwrwino lama rwnai, current kwrwino current rwnai, twi manwiyano twi khan rwnai hwnwi gosiwi thangmani yagulo Tipra Motha Party no vote rwna hwnwi tongjaijamani. Phiyaba Tipra Motha Party no vote rwliya je bono asa rwmani hwnwi. Phiyaba asa rwmani yagulo bo boni je gosi narwkmani no bo puron khlai liya hai khe ba tak jora kunu sep rwliya. Haini bagwi tini social media ni bwskango phaiwi serai serai kok sai khwna rwkha amchaini lukurok, khwnai naidi. Sorkar to phaio, bok to vote taklai phainai. Chwng sai khwlango, chwng Bidhan Sabha swkang phaijak bo MLA. Ani, ano pass khlai ma halai, no aro jekhlai pa ek pai ang pass halai, no ang ani MLA phan bai ano jekhlai lama rwnai ni sai khwlangjak tongo bo ekta. Hwnkhe bo ta ekta sai khwlangni pore, hwnkhe nwng tabuk bono twma kok kwchana muchuk, nwng bono twma sana muchuk tabuk? Halai bo to khlai ekta chwngno korok ri khwla chwngno. Halai bini korok halai biyang tha bo, bo bini huda misa danda kalai tong hai nai lai chwngno. Chwng to lama no chwngno chesta khlai nangnai. Lama taha chini bai chini. Twi ni bwsadi, hakor chongmani 2 bosor twi kaha tabuk twi supply rwi honai. Bicycle jora chwngno chakdep khlai rwni nongthung bo. Hwnkhe twi rok khe bo jagani rok ma nwnglai? Twi halai chwng twisa khwa chawi lwi ma lwngo. Hwnkhe twi rokni bebostha bo kwrwi khe? Twi ni bebostha lai bo ta misa danda se lai twi lai tabuk o Anganwadi school driyo se driyo abo raisajak tongo. Bo to all para lai thwkya, se sudu Anganwadi center ni maha thwngnai. Hwnkhe para ni bumung khai? Mo halai abo Rajidon para. Nini bumung khai? Ani bumung halai Potira Tripura. Asa no tini joto chwngno ringmani karon khe twma, omo hai bisi? Chwng hwnwi lingkhorni karon lai barai. Tini to lama ekdom 18 din nai thano chini lama no. 2018. 18 din nai tha, abo SDM, BDM joto kai phaya. BDO twi to kagwi lama ratai phaya. Huwa, se lama la wak lai 2 din bisingo JCB gari hapla thai korok bo. Halai uk kabo chwng tha 11 tha MLA driyo. Bo saya bo chwngno chwng subo tha twi thang niyan. Siyani halai bo sang ek gari tha, komor gari tha chwng para khwani. Borok bangya komor gari tha mala ha. Halai bo sai sai chwngno thanai mas driyo. Thanai mas driyo 2 tarik war thai korok chwngno. MLA sai homani korok. MLA. Aboni pore khe nongno je swkango nongno phaigwi sai twma hinkhe kok rwi kwlang? Bo sao Bidhan Sabha phaijak bo, bo tam misa danda satai lai. Bidhan Sabha phaijak chini iparago, bo sai khwlango. Ang jodi vote pass wnglai, are phan bai nongno lama rwnai sai khwlangjak bo. Sai khwlang hwnkhe? Abo Pramod Reang. Abo BJP ni MLA. Hwnkhe noni ro total koi poribar tong? Chini ro 17 poribar kao. 17 poribar. Hwnkhe noni ro school rok de tong? School, Anganwadi school tongo. Anganwadi school no? Hwnkhe noni block khe bo bai khopjak? Bokaha block. Bokaha block no? Hwnkhe panchayat khe? Panchayat halai Tirma kwlaio, Tirma panchayat. Aboni pore khe nok thangwi rok se saka lama rokni khobor rok? Lamani khobor to sai tongo, mannai, mannai sai tongo bo. Ala bo chwngno ha lingkhoa, MLA lingkhoni chwng tha sipu ha, gari khe thangjak. Bo to sai hobo chwngno 2 tarik rokno jekha chesta khlai rwnai sajak. Hwnkhe chesta khlai rwnai ta phano nono phaigwi rok se saphaikha? Ehe, phaiya. Je sipu phaimani chwng thamani bo sago. Khobor bata se khe. Khobor bata se manliya aro. Bo sai ora 2 tarik phaithai bo. 2 tarik jekha nokno chesta khlai sago. Ta phano phaiya kho no? Phaiya ho. Vote pai tha aro gono se khlai diya ani sadi. Hoito. Hwnkhe nok ta bono twma sana muchuk? Jara kok rwi kwlangnai rokno. Jara chini lama to SDM, BDO kajak, chini to lama joto lama rwta khaijak bo mindis tindis thingjak koroi na phile. Hala se chini se lamani mindis biyang khiya bo se MLA. Hala se hala bono korok sai muchuk phile. Hala chini sugi to ta chini pura 2 bosor ka ruk dibo. Balsa bakha chwng bo bwswk khlai mani bono.